Mākou kēia lā. Pono paha ʻoukou hoʻomākaukau, e, he leo kono kēia iā ʻoukou e kiʻi i kāu mea. Noʻu, loaʻa iaʻu ka pelena, ʻaʻole paha hiki ke ʻike akā ʻo ka pelena me ke kope. No laila, mākaukau wau no kaʻu ʻaina Hawaiʻi. A pehea mai nei ʻoukou? He aha kā ʻoukou e ʻai nei i kēia wā o ka ʻai kolekole? ʻO ia nō kā kākou hana. ʻAuē, ua poina ka waiū paka. ʻO ia ka ʻono a he aha kēlā kūpenu i ka wai, waiū paka, hoʻokomo i kaʻu kope, me kēlā a hamohamo i ka waiū paka ma ka pelena kekahi a ʻono loa. ʻIke wau, ʻaʻole maikaʻi, akā, ʻaʻole wau nānā i ka maikaʻi, ʻo ka ʻono ka mea nui, a no laila, hoʻomākaukau ʻoukou i kā ʻoukou mea ʻai, he aha kā ʻoukou e ʻai nei i kēia lā? Ka iʻa palai paha, mm-hmm, ka poke paha, he aha lā? Ka pipi kū ʻoe, Kapa ʻia ma Aotearoa kēia ko kākou noon tea, ʻae, no laila, um, hele ʻo. Nā pono no kēia i hiki iā ʻoukou ke noho a nanea i kēia wā o ka ʻai kole. You know, makemake wau e mahalo aku i, um, i kekahi poʻe kanaka, um, ʻo ia hoʻi nā, nā kula i loko o Kanaeokana a me ko mākou hoa aloha ʻāina kekahi. Kēia ʻo Kanaeokana. ʻŌlelo mau wau no kēia hui, no ka mea na lākou mālama i kēia. Um, Kanaeokana he hui o nā kula hoʻāmana, nā kula kaiapuni, a me nā kula ʻekolu o Kamehameha. No laila, um, mai ia hui i kupu ai kēia manaʻo e mālama ai kēia polokalamu ʻo Lei Ānuenue ma kēia ʻaoʻao, ʻo ia hoʻi ʻai kole. He ʻai kole kākou no ka mea kēia ka hola o ka ʻai ʻana, ʻae, kau ka lā i ka lolo a kau ka mea ʻai i ka ʻōpū. A no laila, a ʻo ka mahalo kūikawā a i kēia lā, um, ʻo ia hoʻi kā kākou poʻe kumu no ka mea, um, He nui ka lākou hana, nui ko lākou ahonui kēia wā. Nui kuʻu mahalo kekahi i ka poʻe kauka, ka poʻe kahu maʻi, ka poʻe hōʻola kino, um, no ka mea, nui kā lākou hana, akā poina paha ʻia kēia hui o ka poʻe kumu e hana nui nei, ʻoiai ʻaʻohe uh, kula, ʻaʻole hiki nā keiki ke komo i ke kula kēia manawa, pehea lākou e holomua ai? A no laila, ua mamake wau e mahalo iā lākou, ka, um, kā kākou poʻe kumu e hoʻokumu nei i nā haʻawina awaea, a he paʻakikī nō, a ʻaʻole maʻa paha lākou a pau i kēia ʻano aʻo ʻana, akā, ʻaʻole loaʻa ka ʻenehana no kēia ʻano hana, ʻoi aku ka paʻakikī, no ka, no ka mea pono e hoʻomākaukau i wahi pūʻulu haʻawina i hiki ke hāʻawi ʻia i nā haumāna. Um, a pehea nā mākua, pehea ʻoukou e ka poʻe mākua e mālama nei i nā keiki ma ka hale kēia manawa. Ke nānā wau i iā Instagram, ho, nui ka namunamu o ke o ka poʻe makua. A he mahalo hoʻi paha kā ʻoukou kēia manawa no kēia poʻe kumu. No ka mea, ʻaʻole ʻoukou, ua ʻaʻole kākou nā mākua noho mau me nā keiki mai kakahiaka a i ka pō, ʻae, a pō ke ao, a ao ka pō. A ʻike kā, paha kākou i ka nui o ka hana ʻae e mālama ai i kā kākou poʻe keiki. A no kēia poʻe kumu, ʻaʻole lākou mālama i hoʻokahi keiki. Mālama lākou i kekahi poʻe keiki, ʻae, he 20. ʻOkoʻa lākou a pau, ʻae, ko lākou ʻano, ko lākou, um, ʻae, ko lākou lawena, ko lākou mau loina mai ko lākou wahi hale. Um, no laila, i loko o hoʻokahi papa, pono ke kumu e noʻonoʻo i ke ʻano o kēia poʻe keiki pākahi a pau e, um, e mālama pono ai lākou. Uh, no laila, ma kēia ʻano aʻo awaea ma, ma Zoom, um,. Ua paha, ua hoihoi paha. No laila, yeah, makemake wau e mahalo aku iā lākou. No laila, welina mai iā Lei Ānuenue, um, ʻo ia hoʻi e ʻai kole. Um, kēia lā e um, hoʻolauna ana wau iā ʻoukou i kekahi poʻe wilipā ʻōlelo Hawaiʻi, wilipā ʻōlelo Hawaiʻi. Um, H. Famu, um, he poʻe kumu nō lā, lāua, a nui kuʻu mahalo i kā lāua hana i hiki ke hoʻomau i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma kēia wahi, ʻo ia hoʻi ka lekiō. A no laila, ʻo kēia ke kumu no kēia polokalamu ʻae ʻo ʻAi Kole. Um, e e hoʻomau i ka ʻōlelo Hawaiʻi, e ola ka ʻōlelo Hawaiʻi ma nā wahi like ʻole o ka honua. ʻAe, no laila, ma ʻaʻole ola ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ka papa wale nō, a ʻo ia, ʻo ia kekahi manaʻo o kā kākou poʻe keiki, manaʻo lākou, ola ka ʻōlelo i loko o ka lumi papa. Ke puka aku lākou i waho, ʻaʻole nui nā kānaka ʻōlelo Hawaiʻi ana. Akā, ʻIke wau, ola ka ʻōlelo Hawaiʻi ma nā wahi like ʻole. Kekahi lā, hoʻokū wau i koʻu kaʻa ma kekahi hale ʻaina, ke hele mai kekahi, a ʻōlelo Hawaiʻi ʻo ia iaʻu, Aloha e ke kumu pehea ʻoe, pūʻiwa wau, ʻo kamaʻāina ʻoe iaʻu, a ʻōlelo ʻo ia, O ʻae, ʻae kumu, pehea ʻoe, oh, maikaʻi, A walaʻau māua ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻo ia ka valet o ka hale ʻaina. Hiki iā ia ke ʻōlelo Hawaiʻi. Komo wau i loko o ka hale ʻaina, aia kekahi kuene e ʻōlelo Hawaiʻi ana. Nui nā kānaka ʻōlelo Hawaiʻi ma nā wahi like ʻole. No laila, ʻo kēia kahi e hoʻolauna aku ai iā ʻoukou iā lākou. um, i ko lākou wahi e ʻōlelo Hawaiʻi ana. Oh, ʻike wau, eia nō kaʻu kumu, mamake wau hoʻolauna aku iā ʻoukou i kaʻu kumu, you know, hoʻomanaʻo wau, ʻaʻole paha, well, pehea, kamaʻāina paha ʻoukou a pau i kēia kanaka kaulana, ʻae, kuʻu um, polopesa, kaʻu kumu aloha nui ʻia ʻo Lale Kauanoe Kim. Aloha nui wau iā ia, ʻo ia ke kaʻu kumu i ka makahiki ʻehā. A ia manawa, a ma muli o kēia kanaka, ʻae, pēlā nō kuʻu ʻano, ʻae, hoʻāʻo wau, aʻo ikaika wau i kaʻu poʻe haumāna ma muli o kēia, kona ʻano aʻo ʻana. Hoʻomanaʻo wau i nā lā loaʻa Hoʻihoʻi ʻia mai kaʻu mau haʻawina. Kā, he ke koko ma luna, ʻulaʻula wale kaʻu pepa. Ma muli o kona hoʻopololei ʻana i nā mea a pau aʻu e hana ai, a i ia manawa, ʻaʻohe oʻu mahalo iki i kēlā ʻano hana ʻoiai he ʻōpio wau a manaʻo au maopopo iaʻu nā mea a pau. Akā, kēia mau lā, ke nānā hope wau i kēlā wā, He mahalo nui koʻu iā ia, ʻoiai ua aloha nui ʻo ia iaʻu i mea e hōʻike mai iaʻu i ke ala pololei e hele ai. No laila, um, ʻae, mahalo wau i ka poʻe kumu i kēia wā, i kā lākou hana maikaʻi ʻana, um, Kūlia lākou i ka nuʻu no kā lākou poʻe haumāna like me kēia kumu nei. No laila, makemake wau e mahalo aku iā ʻoukou a pau e nā kumu. Okay, lawa nō kuʻu walaʻau ʻana. Makemake wau e hoʻolauna aku iā ʻoukou i kekahi poʻe kumu uh, i hiki iā lākou ke haʻi iā ʻoukou i kā lāua moʻolelo. Hiki nō? No laila, ʻo Kahikina de Silva kēia. Aloha mai kuʻu hoa. E aloha mai nō e ke kumu hanohano o ka ʻāina nei. Aloha kāua. Yeah, ʻaʻole hanohano paha, akā, eia nō wau, ua, ua hōʻike ʻia ka maka. Pehea ʻoe? Eh, maikaʻi, mālie ka nohona. Uh, yeah, yeah, nui ma hea ʻoe e noho ai kēia manawa? Ma Kaʻauhau nei nō. Ma kahi oh. oʻu i hānau a hānai ʻia ai. Ua hoʻi nō i ka piko. He pōmaikaʻi. A ʻo wai lā kēia poʻe uʻi ma kāu kiʻi? He nui lehulehu. E, um, ua ʻo koʻu ʻohana nō hoʻi kēia, a ua kamaʻāina paha kekahi o ʻoukou uh, iā lākou, ʻeā koʻu mau mākua ʻo Mapuana a me Kihei de Silva. A na lāua nō i hoʻokahua mai i nā mea a pau aʻu e aʻo a e ʻimi nei a e ʻimi mau ai nō hoʻi. A nui koʻu mahalo iā lāua um, no ka, ko lāua kūpaʻa ʻana uh, i, ka, i ke ʻano i hiki ai uh, i kēlā manawa. ʻOiai, um, you know, ʻaʻole i laha ka ʻōlelo Hawaiʻi a me nā papa ʻōlelo Hawaiʻi e like me kēia mau lā. A ʻo lāua he mau kānaka i hele ma ka um, ma ʻAmelika no ka hele kula ʻana ma ke kula nui. Akā i ko lāua hoʻi ʻana mai, ua ʻimi ʻia nō ka ʻike no ka ʻōlelo a me ka hula a me nā loina Hawaiʻi me nā moʻolelo kekahi. A noʻu, a no koʻu mau kaikaina, a no koʻu poʻe hoa kekahi. So, ʻo lāua nō kekahi um, nā ʻelemakule i loko o kēlā kiʻi. Me kaʻu kāne hoʻi ʻo Melvin Kahaʻāina me kā mākou mau keiki ʻekolu. A ʻōlelo mau, ʻōlelo wau mākou no ka mea na mākou nō lākou ʻekolu. Um, yeah, me koʻu kaikaina, koʻu pōkiʻi hoʻi ʻo Kapalai. He pōkiʻi ʻo ia noʻu, akā kēia manawa ke ʻano lele nei ʻo ia i mua oʻu i kekahi mau hana a nui koʻu mahalo iā ia kekahi. So, koʻu wahi ʻohana kēlā. Oh, mahalo. Oh, ʻehia makahiki o ka muli loa? Oh, he, kaʻu, kaʻu muli, he ʻelima me ka hapa. Oh, ua nui aʻe ʻo ia. A pe, pehea mau kēia mau kiʻi ʻē aʻe? ʻIke ah, wau aia paha ʻoe ma Mauna Kea ma kēlā kiʻi ma ke kū o ʻO māua nō hoʻi ʻo koʻu makuahine, ʻeā, um, a ua noi ʻia māua e ʻimi aku i kiʻi no kekahi meʻe o mākou. Paʻakikī ʻeā ke koho ʻana i hoʻokahi meʻe, he mau mea, he mau kumu hoʻohālikelike, he mau, um, kū, he mau nuʻu lākou e kūlia ai. Uh, ua koho wau i koʻu māmā um, ma muli o ke ʻano kēia papahana o ka hana ʻana ma ke ʻano he wilipā. Uh, ah. No ka mea, noʻu iho i koʻu wā ʻōpio ʻana, i koʻu wā ʻōpio makua, um, he, he wahine hilahila loa wau. Hemahema koʻu ʻano hilahila, ʻaʻohe oʻu makemake nui ke komo ʻana i ke kamaʻilio. Um, and then, eia wau ua koho wau i ka hana ʻana ma ke ʻano he wilipā. Eh. Uh, I think ma muli paha ia o ke ʻano o koʻu makuahine. No ka mea, ʻaʻohe ona makaʻu i ka lele ʻana uh, ma nā wahi a me nā ʻoihana i ʻano maʻa ʻole iā ia. I, i kona kua, ʻoiai um, he kua ʻo ia noʻu i kekahi manawa. So, ʻae, ʻo māua nō kēlā ma Mauna Kea. Ah, mahalo nui. Pololei, he pōmaikaʻi ko makuahine no ka mea hōʻike ʻo ia i ke ala e pono ai no nā, no nā kanaka he nui. ʻAe, no laila, um, you know, pōmaikaʻi ʻo ʻoe nō kāna kaikamahine. Mahalo nui. A uh, i luna ma ka ʻaoʻao hema, he aha ia, ʻo kēia kou one hānau paha? E, koʻu one hānau hoʻi. So, he, ʻo, ʻo kēia wahine, kēia kama, he, he, he pua nō wau no ka poli o ka ʻiwa. A ʻo ia hoʻi kēlā kualono e kīkaha mai ana ma kēlā kiʻi. Um, a ʻo, ʻo kēia ʻāina nō hoʻi o Kaʻōhao, ʻeā, a ua mea laha kona inoa hou i haku ʻia ʻo Lanikai. A ʻo mm. kēlā kualono aʻu e hoʻoheno mau ai, a ua kapa hou ʻia kona inoa ʻo Pillbox Ridge. A kēia mau inoa kapakapa. Um, a ka poʻe malihini ia hele mai a haku i mau inoa hou kamaʻāina hoʻi kēia hana iā Paige kahi e noho ana ma Haleʻiwa. A he moʻolelo nō hoʻi kona. uh, akā, ma muli o koʻu noho ʻana ma neʻi, uh, mai koʻu wā i hānau ʻia ai, ʻeā, ʻo kēia koʻu one hānau, koʻu wahi noho, uh, ua ʻike ʻia ka loli loa ʻana o ka ʻāina, um, i ke kipa nui ʻia e ka poʻe o mai ʻō a ʻō, a me ka loli ʻana o nā inoa, a me ka hoʻopoina ʻana, ka ʻane hoʻopoina ʻana i nā moʻolelo kahiko. Um, a no laila paha wau i lilo ai i wahine i, i hoʻāʻo e, e kūpaʻa um, ma ka hoʻopuka ʻana i nā mea kahiko uh, i ola uh, i nā hanauna hou. ʻO, ʻo ia nō koʻu kualono o ka ʻiwa. Uh, a ma laila nō i noho ai kuʻu ʻohana kekahi. ʻO Mānoa, um, he aha hou aʻe. Oh, yeah! Yeah, Keaunui. Mai ke kula haha. ʻE, ʻe, ma, ma laila nō i noho ai. And nui kuʻu aloha i kēlā ʻaoʻao ʻoiai na kuʻu pāpā i lawe iā mākou i laila. You know, holo ʻauʻau aku i kēlā moku. You know, no laila, um, yeah, nui kuʻu aloha ke nānā aku wau i ia kiʻi. Mahalo nui. A ma lalo iho nei, he wahi hana paha o kou wahi um, wili pā? Yeah, he mau um, mea hoʻohāliʻaliʻa wale aku nō. Um, ʻo ka ʻoiaʻiʻo, ua hoʻokuʻu wau i, ke, i kaʻu hana ma laila, ʻeā. Ah. Um, ʻo, ʻo mākou ʻekolu, ʻo māua me Paige a me Haʻalilio, a kekahi o nā wili pā ma KTUH i kū ma laila no ka, no nā makahiki he nui, ʻoi aku ko lāua lōʻihi ma mua o kēia manawa. Um, so, ua hoʻomaka wau i kaʻu hana i ka makahiki 2 kahi ʻano ma kahi o ka makahiki 2009 paha, poina akula iaʻu. Um, akā, ʻo kekahi kēia o koʻu mau hoʻohāliʻaliʻa ʻana i kaʻu wā ma laila, um, no nā ʻano mea like ʻole i hoʻolele ʻia, nā mele aʻu i puni ai, a me ke kipa ʻana mai o nā haumāna ʻōlelo Hawaiʻi, um, no ke kamaʻilio, no ka hoʻoulu ʻana i ka hoihoi no ka moʻolelo, a ʻike ʻia ʻo Haʻalilio um, ma ke kiʻi ʻelua. Uh, I koʻu wā i haʻalele ai i ka hana, ua hoʻokumu wau i papa um, hoʻomākaukau no nā wili pā hou. Uh, ʻo ka Haʻalilio kekahi i komo i loko ka, ka, ke kau mua i holo ai kēlā papa. A ma hope aku, ma muli o kona hoihoi me kona mākaukau, uh, ua komo maoli ʻo ia i ka ʻoihana wili pā. Um, oh, maikaʻi. Yeah. Hoihoi, nui, nui kaʻu mau nīnau no kēia ʻano hana, no laila, um, kolu ke walaʻau no kēia ʻano hana hoihoi loa kūikawā. No laila, aloha nui mai e Paige, pehea ʻoe? Aloha a maikaʻi kēia mahalo no ka no ke kono ʻana mai iaʻu i nei wahi hui ʻai kole. ʻAe, ʻai toletole ma kākou. ʻAe. No laila, ʻo wai kēia wahine uʻi ma waena o kēia ʻaoʻao? Um, ma kēia ʻaoʻao o, uh, o ke kiʻi ma waena o koʻu māmā kēia, ʻo Manuanana kona inoa. A uh, pili, pili paʻa nō māua ma kahi ʻano. A uh, koʻu makuahine aloha nui ʻia. A aia nō ma Waipiʻo kēia manawa. Ia manawa. A kēlā kiʻi, ʻae, a kipa aku nei māua iā uh, Waipiʻo i ka moku o Keawe, noho ma Waimea, uh, mea kipa aku i ka ʻohana e noho ana ma kēlā ʻaoʻao kahi. Maikaʻi, a no hea mai ʻoe? A no Māeaea mai au, kapa ʻia kēia, kēia mau lā ʻo Haleʻiwa ma Waialua. A he keiki papa wau no kēia ʻāina. A e, kēlā mau kiʻi o lalo, nā kiʻi o, o ia ʻāina, ʻo Kaʻala ko mākou kuahiwi, kau i ka hano, kū kilakila. A e like me ka ka hikina, a ʻike mākou nā kamaʻāina o kēia wahi, ka pilikia o nā, o ka nui o ka poʻe a malihini a e kipa mau ana ma ʻaneʻi. No laila, i koʻu manaʻo ke ke hoʻopuka wau ʻo no Haleʻiwa, no Waialua mai au, kau aku ka noʻonoʻo i kēlā mau mea a ka malihini e kipa ai, no ka heʻe nalu, no nā nā hale ʻaina, nā hale kūʻai, akā kēlā mau kiʻi a i loko o koʻu noʻonoʻo ʻana, ʻo ia ke kiʻi o koʻu ʻāina. A he ʻāina momona ia. E, ma mua, he papa kaʻu ma Wailua. A ua hoihoi, aia ma waena konu o nā loʻi kalo. A nui kuʻu aloha ka holo ʻana i laila mai Nuʻuanu a i laila i nā lā a pau e aʻo aku. A he ʻāina nani wale, pololei ʻoe. Minamina. Ma pehea kēia wā, kēia wā o kēia maʻi ahulau ke ola maikaʻi nei kou ʻāina, ʻeā, ʻoiai ʻaʻole nui ka poʻe mākaʻikaʻi, o mau nō, mau nō ko lākou hele ʻana i laila. A mau nō kekahi o lākou. Uh, akā, Ua emi hui ʻia ka hiki ke kalaiwa uh, ma waena o ke kaona i loko o ʻelua minuke wale nō. E. ʻAno, ʻo kekahi mea ʻano hoihoi i loko o koʻu ola, i loko o kahi mau makahiki wale nō, ua hiki ke ʻike ka nui o nā malihini. Uh, koʻu wā liʻiliʻi ua hiki ke kalaiwa aku a uh, a puni kēia moku holoʻokoʻa paha i loko o kahi mau minuke. A kēia wā, a ʻo ka maʻamau, paʻa nā alanui i nā malihini. A he mea mahalo nui ʻia e iaʻu, a he mea mahalo nui ʻia e nā kamaʻāina ʻē aʻe paha, akā, kahi manawa hele wau i kahakai, hoʻoikaika kino, a ʻike wau i ka nui malihini, mau nō lākou ʻaneʻi, pūʻiwa hoʻi wau. Oh. A ke kūkulu nei kekahi mau hale hou ʻeā, ma. I kūkulu ʻia he mau hale a minamina no ka mea kēia wahi, kēia ʻāina, he ʻāina a poʻe kuaʻāina mākou. E. A ʻaʻole nō maʻa i kēlā ʻano kūkulu nui nā hale, a kokoke ka hale kekahi i kekahi. Um, kahi mau wahi e pāpū a kahi mau hale nui nā kānaka hoʻolimalima i hoʻokahi hale. Nui nā ʻohana, he, yeah, he ʻano ʻokoʻa ia a mai ka, ke ʻano o ka nohona i maʻa mau iā mākou. E. A, akā ʻae, ʻano nui nā hale e kūkulu ʻia ana ma ʻō ma ʻaneʻi. E. No kākou a pau, ʻae, a puni, a puni Oʻahu, ʻae, ʻike ʻia kēia pilikia ka paʻapū kanaka. ʻAe, no Halawa uka mai au, no laila i koʻu wā liʻiliʻi i, i ke au ʻōpele i hele keiki. A i ia wā, ulu wale ke kō ma Halawa. ʻAʻole, ʻaʻole loaʻa ka, kahi kahua pāʻani, ʻaʻole loaʻa ke kikowaena kūʻai ʻo Pearl Ridge, ʻaʻole loaʻa kekahi mea, koe wale ka ʻāina mahi kō. A ua nani, a kēia mau lā, paʻapū i nā kanaka, a ʻo ia ke kumu mahalo nui wau koʻu noho ʻana ma Waiehu kēia manawa. ʻAʻole nō paha wau ma Waiehu kēia manawa, aia wau ma ka Palakiko i ka, i kahi ʻāina uhi i ka wai. A mahalo wau i kou manaʻo no ka hoʻomaopopo ʻana mai iā mākou, yeah, ke ʻano o kēia wahi. A pono kākou e mālama, mālama. Right? A ʻo wai, ʻo wai kēia kanaka i luna? A ʻo koʻu a kupuna kāne kēia, a ua noi ʻia he ʻo wai kou meʻe, a e like me kā Kahikina, Nui ʻino nā kānaka hiki ke ʻōlelo ʻia he meʻe noʻu, a he lālā wau no kuʻu mau kumu. Akā, a ʻo koʻu a kupuna kāne ʻo David Anana kona inoa, ʻo ia koʻu meʻe, koʻu noʻonoʻo ʻana nāna nō i hōʻike mai iaʻu pehea e mālama ai i ko kaiāulu. A ma ke kai, no nā kamaʻāina ma neʻi, kapa ʻia ʻo ia, ʻo ia ka mayor o Haleʻiwa. A koʻu wā liʻiliʻi, a ʻo wau kona ʻopihi, a ua lawe pū ʻo ia iaʻu i nā wahi a pau, i loko o kāna mau hana a pau, a a hana ʻo ia kahi ʻano kīhei i hiki ke ke hāpai i ka pēpē, a hele pū wau me ia. A Nui nā mea āna i aʻo mai iaʻu, a nui kona ʻoluʻolu i nā kānaka, i nā malihini kahi, a ʻaʻale like, ʻaʻale pēlā koʻu ʻano. Akā, he, he waiwai ko laila, nui kona aloha i, ke, i kona ʻāina, kona mau hoa, ka ʻohana, a no laila, ʻo ia koʻu meʻe a i loko o kaʻu mau hana a pau, a kau nui koʻu noʻonoʻo inā ʻo kaʻu hana he mea ia e haʻaheo ai ʻo ia, inā ua mau nō ʻo ia. ʻAe. E. ʻAe. And he aha kāna ʻoihana? A kāna ʻoihana he kanaka hana i nā mea like ʻole. Ma kekahi ʻano he, he kamanā, ma kekahi ʻano he lawaiʻa. A ma neʻi nei ma Haleʻiwa, kekahi, ua hana ʻo ia i nā mea like ʻole, no laila, ua. Noi nā kānaka iā ia e hana kahi mau mea, no laila koʻu wā liʻiliʻi uh, ma ke awa ma neʻi, uh, ke awa o Haleʻiwa, nāna i uh, kauō a ʻia ka dry dock. Hana ʻo ia kēlā, ua hana ʻo ia kēia, kūkulu ʻo ia nā hale, kūkulu ʻo ia i nā wahi hoʻokū kaʻa ʻōhua ma neʻi. A nui kāna mau hana like ʻole. ʻO ia ka mea aʻu e mahalo nui ai no ka, kā kākou um, poʻe kāne Hawaiʻi, ʻae, mai, mai ka wā ma mua, ʻaʻole paha kēia wā, mamake wau e mahalo iā lākou kekahi, akā, ʻo kēlā wā, yeah, kēlā wā o kou kupuna kāne, ua hiki iā lākou ke hana i nā mea like ʻole. Ka uila ʻoe, ke kamanā ʻoe, nā hana paipu wai, hiki iā lākou ke hana i nā mea like ʻole. Nui ko lākou kalena, kēlā ʻano noʻeau, a ʻaʻohe mea i, i ālai ʻia. Yeah. Inā noʻonoʻo pono e hana, hana nō. Yeah. So, nui ʻaʻole i pau kekahi kiʻi ma ka luna. ʻAe, ke ʻoluʻolu, Kaipo, hiki ke hoʻi, a ʻo ia. Oh, so kēlā kiʻi i luna ma ka ʻaoʻao ʻākau, aia ʻoe ma kēlā lumi, kēlā lumi wilipā. A, ʻae, aia ma ka waihona. No laila, ka lumi wilipā, a laila, ka waihona pāleo. A, a, a. Kiʻi. Uh, piha kuʻi, ʻeā? ʻAe. Nā paia a pau piha i nā pāleo. Pāleo Hawaiʻi? A ʻaʻole nā pāleo like ʻole no ke kahua lekiō KTUH, akā kēlā hakakau ma koʻu ʻaoʻao, um, ʻo ia kahi e mālama ʻia nā pāleo Hawaiʻi. A, ʻo ia, a, ʻo ia. Oh, mahalo, yeah, ua mamake wau nānā i nā mea a pau. Hiki nō, hiki ke nānā i ka mea hou aʻe. A, ʻo ia. Wehewehe mai. Hiki, hiki iā ʻolua ke wehewehe mai. A kēia mau wilipā, nā kumu ʻōlelo Hawaiʻi, a kahi mau ʻanakala o kākou. ʻAnakala! Na ka hikina paha e wehewehe ka moʻolelo o ka wā ma mua. Hiki nō. ʻAʻole iaʻu kēnā moʻolelo iā ʻAnakala Hauʻoli paha. Nehu iā ia. Hoʻā i kāna ipu leo. Now, um, he mea kēia e, e maopopo ai iā kākou, ʻaʻole, you know, ʻaʻole kēia he hana na ka ʻōpio wale nō e hāpai e ʻauamo nei i kēia manawa, akā he, he moʻokūʻauhau wilipā ko kākou, um, mai, you know, mai ʻAnakala Lale mai a i ʻAnakala Hauʻoli nei, a me kahi a, a ili mai i, i luna o, o mākou a me nā wilipā ʻōpio e kū mai ana kēia manawa. A i, i koʻu wā, koʻu wā e nui aʻe ana, koʻu wā e, e oʻo mai ana, ʻaʻole paha wau i ʻike i ka lōʻihi o kēlā moʻokūʻauhau. A ua, ua maʻa wau i ka hoʻolohe ʻana iā KCCN, ʻeā, a lohe ʻia ʻo Skylar, ka me Cash Kealoha, you know, e. no kaʻu mau wilipā i, i lohe aku ai. E, Sam Kapu. E. And a hiki i ka wā i loaʻa ai ʻo Ka Leo Hawaiʻi mā, ʻaʻole wau i lohe iki i kekahi wilipā ʻōlelo Hawaiʻi. Um, a aia a komo wau i loko o ia hana, a laila ua ʻike wau, oh, ʻaʻole ʻo kākou wale nō, akā he mau mea. Um, like me kēia poʻe, yeah, na, na lākou i waele mua i ke ala no kākou. E, a pehea kēia, kēia pepe, ʻo Hale Haku nō ia? ʻAe, ʻo Hale Haku kēnā, ʻōlelo ʻia, ʻōlelo ʻo ʻAnakala ma kahi o ʻekolu paha o nā makahiki ia manawa. Wow. E nānā i ka wīwī o e kuʻu kāne aloha. Yeah, kēlā wā. Kēlā wā, a ma waena ʻo ia ʻo Haʻalilio? E, ʻo ia nō Haʻalilio, a me kaʻu, kaʻu muli kekahi kaʻu keiki ʻo Kaʻiliʻula. Oh, no laila, he wahi kēlā i lawe mau ʻia nā, nā keiki e, e noho ma ka ʻaoʻao. A ʻike Maikaʻi kēlā ʻano wahi hana. ʻAe. Yeah, hiki ke lawe i nā keiki. Mahalo. No laila, e kūkā kamaʻilio kākou no kā ʻolua um, hana ma kēia wahi. Um, ʻo kaʻu, ʻo kaʻu nīnau mua, ʻo wai lā um, ke lohe i kēia, i kēia lekiō, kēia kānela? Wai nā ʻano kanaka? ʻAʻohe ia. Um, no laila, uh, KTUH he kahua lekiō kulanui ia. A uh, kokoke ʻoe i ka ʻaoʻao o Hawaiʻi Public Radio ma ke ma nā kānela. Uh, kapa ʻia ʻo uh, uh, commercial free radio. No laila, ʻano nui nā kanaka, akā ke, ʻo ka hapanui ʻaʻale nō paha i kamaʻāina iā kākou. A uh, koʻu wā liʻiliʻi kahi, ʻaʻale wau i hoʻolohe iā KTUH ma ua ʻano paʻa ma nā ma um, KINE, ma KCCN. Uh, akā nui nā kanaka, ʻo ka hapanui ʻaʻale paha he Hawaiʻi. Akā, he mau kanaka ʻano hoihoi ke ʻano no ka mea, hoʻolohe lākou, maopopo iā lākou ke ʻano o ia kahua lekiō, ʻaʻale nō paʻa kona ʻano. A ʻo ia ka mea i o kēia papahana, ʻokoʻa ka papahana, ʻokoʻa nā mele. Pono e hele a maʻa i ka papa manawa. Um, a no laila, ke ʻano o ka poʻe, a, he, i loko o koʻu aʻo ʻana i ka papa aʻo ma laila, haʻi wau i nā kanaka he poʻe akamai, he poʻe ʻimi ʻike, he poʻe uh. uh, mahalo i nā lāhui like ʻole, yeah. Mm. He aha ka helu ma ka lekiō? Uh, 90.1 ma Honolulu, a laila ma Waialua, uh, 91.1. O maikaʻi. Yeah, like me ma ʻaneʻi kekahi ma Maui. Um, loaʻa kekahi 93.5 a ke hele i ka ʻaoʻao komohana lilo i 92.9. ʻAe, maopopo iaʻu i hiki ke hoʻopili. ʻAe. A mahalo. Uh, hiki iā uh, ʻoukou ke mai lākou iā ʻolua he aha nā mea i kūkā ʻia i kamaʻilio ʻia? Nu, nui lehulehu. E like me kāna, ʻokoʻa, ʻokoʻa loa ke ʻano o nā kanaka e hoʻolohe mai ana, no laila ʻokoʻa loa ke kelepona ʻana mai a me kēlā me kēia kamaʻilio ʻana. Um, ʻO kekahi Akā mea hoihoi... aia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi? Um, i koʻu wā, i nā kamaʻāina kēlā mea, kēlā mea hoʻolohe iā ʻoe, kelepona mai paha ma ka ʻōlelo Hawaiʻi nō ia, akā ua loaʻa mm. nō kekahi hapa nui ma ka ʻōlelo, ma ka namu kekahi. Um, hoʻomanaʻo wau i kekahi lā aʻu e, ma, ma koʻu maka mua ma nā mahina mua o koʻu hana ʻana ma laila, a kelepona maila kekahi uh, me ka ʻoluʻolu o kona leo, namu haole hoʻi, a ʻōlelo maila kēlā, oh, mahalo wau i kāu mea e hana ai, pololei ʻoe, pono e ola kēia ʻōlelo, ʻo ia ka ʻōlelo o kēia ʻāina, mea, mea, mea. A laila puka mai ka akā, right, ka hua ʻōlelo. Akā, a ʻōlelo, nīnau maila ʻo ia ala, ʻo wai nō ka poʻe e, e hiki iā ia ke ʻōlelo Hawaiʻi i kēia lā? ʻAʻole, ʻaʻole i make ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻo ia kāna i nīnau maila, no laila, you know, ua hoʻāʻo wau e ʻano um, hōʻike aku iā ia i ka, ka nui o kākou a me ko kākou makemake i ka kamaʻilio ʻana ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, ka hoʻolohe ʻana i nā mea like ʻole. Um, hey. And then ma kekahi ʻaoʻao, uh, kelepona mai nō hoʻi kekahi mau mānaleo mai Niʻihau noho ana ma Kauaʻi. A uh, lohe ʻia, ʻo kekahi o lākou paʻa i ka lohe, kēlā me kēia pule, kelepona mai noi i kā lākou mau mele punahele, uh, kēlā me kēia pule. So, ʻo ia nō paha ka nui o ka mea i loaʻa. Yeah, mai ka naʻaupō a i ka naʻauao. Yeah. Pololei. ʻO ka hapa nui o nā kanaka hoʻolohe, ʻaʻale ʻōlelo Hawaiʻi. A akā, ʻo ia kekahi mea ʻano kūikawā a lohe ʻia ka ʻōlelo a i nā pepeiao maʻa ʻole i mm-hmm. ʻōlelo makuahine. ʻO ia paha kekahi mea e waiwai ai kāu papahana e mālama nei ʻeā, ʻoiai ma nā ʻōlelo ʻelua āu e hana ai ʻeā? ʻAe, a ʻo ia ka pahuhopu. A no laila, i kou wā a he haumāna laepua mau makahiki a a ua uh, ua ʻano hoʻomaha ʻo Haʻalilio. No ka mea, ma hope o kō haʻalele ʻana a kumu Kahikina, na Haʻalilio i mālama i ka papahana. A laila no kekahi wā, ua hele aku ʻo ia noho ma Iāpana no kekahi papa hōʻike, papahana hōʻike hula hoʻi. No laila, ua pono mau kekahi wili pahō, a ua noi i Ruth. No laila, na māua ka papahana. Akā, ma hope o kahi makahiki, a ma KTUH, Kīpuka Leo he papahana kūmau a he mea kūikawā ia no ka mea ma laila, inā haʻalele ka wili pā, loli ka wili pā paha, no ka mea he mau haumāna ka hapanui, a pau kēlā papahana. Akā, ua hoʻolaʻa lākou a ma nā Lāpule mai ka hola ʻekolu a i ka hola ʻeono, papahana ʻōlelo Hawaiʻi. A ma mua, he papahana mele Hawaiʻi, akā kēia manawa he hoʻolaʻa ʻia he papahana ʻōlelo Hawaiʻi piha. Oh. Akā, ua noʻonoʻo wau, oh, well inā ʻelua wili pā ma neʻi, ua hiki ke mālama ʻia ʻelua papahana ʻōlelo Hawaiʻi. A no laila, ua hoʻokumu wau i kaʻu papahana ponoʻī, kapa ʻia ʻo Kaileo Nui. Akā, ua haku wau me ka manaʻo e mālama ʻia ana kēia papahana ma nā ʻōlelo ʻelua. A i hiki i nā i ke anaina ke ʻano hoʻomaopopo kekahi mea, no ka mea kekahi manawa makemake wau iā lākou e hoʻomaopopo i ka moʻolelo o kēia poʻe mele, ka moʻolelo o nā puʻukani. A inā mamake wau e hoʻohūnā kekahi mea mai ka hapanui o lākou, kahi manawa wale aku wau, no laila, komo ma i ka ʻōlelo Hawaiʻi, akā, ʻo ka pahuhopu, hele a maʻa ko lākou pe mau pepeiao i nā mea ʻano maʻamau o ka hana wili pā. ʻO, ʻo ke, you know, ʻo mea, ka inoa o kēia mele, ua haku ʻia e mea, hīmeni ʻia e mea, a he ʻano ʻīpuka komo ia no lākou. A no ka mea, ua launa wau i ka, kahi mau, ua, i kekahi mau kanaka, no, he nui paha, ʻōlelo ana, nui ko lākou mahalo i ke kīpuka leo. Hoʻolohe pinepine lākou i ke kīpuka leo. Akā, ʻaʻole lākou ʻōlelo Hawaiʻi, akā, nui ko lākou mahalo. A manaʻo wau, ua, inā he papahana hou aku, hoʻolohe ʻoe ma laila, a laila komo hou ʻoe i ke kīpuka a hele a maʻa kou pepeiao. E ʻo ia ka mea aʻu e mahalo ai ke aʻo ʻana i ka moʻolelo no kēia mau mele. ʻAe, ʻo ia hoʻi he mea nui, ʻaʻole ʻaʻole lohe wale ʻia ka nani o ka leo, akā ka nani o ka ʻōlelo ʻae i loko o kēia mau mele i haku ʻia. Um, no laila, yeah, nui kuʻu mahalo iā ʻoukou a pau ka poʻe wili pā um, ma KTUH, ka haʻi ʻana i nā moʻolelo, ʻaʻole nō Yeah, mahalo nui. Um, inā hea, pe, pehea ʻolua i ʻike ai ʻo kēia ko, ka makemake e komo ai i kēia ʻano ʻoihana a i ʻole ʻaʻole ia he koho? No ka mea, ke noʻonoʻo wau i, i koʻu ala hele, ua lilo wau i kumu no ka mea ua noi ʻia wau e pani hakahaka na kekahi, a laila, hoʻomau wau a i, ua ʻike wau e lilo ana wau i kumu, akā, ua hoʻomaka wau me ka noi ʻia e pani. No laila, pehea ʻolua? Pehea ke komo ʻana i loko o kēia ʻano ʻoihana? Ua like. Ua like nō a like. ʻAʻohe oʻu manaʻo iki, e, ʻo ka ʻokoʻa paha, ʻaʻohe oʻu manaʻo iki e lilo i wili pā. A e ʻōlelo i mua o ka lehulehu i kēlā me kēia pule a pupule ʻoe. Um, akā, i, i koʻu wā e aʻo ana, i koʻu wā i hoʻomaka ai ke aʻo ʻana ma ke kula nui, ma ke ʻano he, he kumu lecturer, um, aia ʻo Jay Hartwell e hana ana ma ka. BOP, Board of Publications paha. Um, no ka mea mm. nāna i mālama i um, ka nūpepa iā Ka Leo Hawaiʻi, Ka Leo. ʻAe. Ka Leo. Um, and he hoa ʻo ia no ko mākou ʻohana. Uh, ua ʻike ʻo ia i ka, i ka nele ʻana uh, o ia mea he wilipā ʻōlelo Hawaiʻi, he wilipā mālama i nā mele Hawaiʻi. ʻOiai pēlā nō ka papahana um, ma mua o mākou. E, kekahi manawa, ua loaʻa kekahi wilipā i hiki iā ia ke ʻōlelo Hawaiʻi, a e like me nā Baker, a inā pēlā, mālama ʻia ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. A inā ʻaʻole loaʻa, ʻo ka mele Hawaiʻi ka mea i hoʻopuka ʻia, akā mm. ma o ka ʻōlelo haole i mālama ʻia ai. Um, so, wahi a, wahi a ʻAnakala J. Hartwell, um, ia manawa e haʻalele ana ka wilipā maʻamau, ua kupu mai kekahi pilikia a haʻalele ʻia ana kēlā mahele. A ʻōlelo ʻia e KTUH, inā ʻaʻole i loaʻa kekahi wilipā hou e hana ana i ka papahana Hawaiʻi, hoʻokuʻu ʻia. A no kekahi ʻano papa ʻē aʻe, komo mai paha ka reggae, ka world, ka rock, kekahi ʻano mele ʻē aʻe. Um, a no laila, ua noi mai ʻoe iaʻu, nīele maila kēlā iaʻu i koʻu hoihoi, a i kona nīele mua ʻana, ʻaʻohe aʻu pane, a i ke kolu hoʻi, manaʻo ana wau, well, eia wau ke, ke koi ʻia nei ma kekahi ʻano. Um, so ua ʻae akula, a uh, ua hoʻomaʻamaʻa wikiwiki ʻia wau, he ʻekolu wale nō pule o ka hoʻomaʻamaʻa ʻia, ke aʻo ʻia me ka hoʻomaʻamaʻa. A hoʻokuʻu ʻia ke hana ʻoe. Um, a ua nui nō koʻu aʻo ʻana ulu ai koʻu hoihoi ma ka hana nō hoʻi. E, e, e. Um, yeah. So mahalo wau i kona koi ʻana mai. E. A pēlā pū me ʻoe, e Paige. ʻAe, ua noi ke kumu iaʻu e ʻauamo i ke kula. Na wai e ʻole? Yeah, na wai e ʻole i ka noi a ke kumu, ʻaʻole pono. ʻAe, ʻaʻole hiki. Um, ʻae, akā, i koʻu hoʻomaka ʻana, me he mea lā, he, he wā no ko, no ka hiki ke hoʻoikaika i kaʻu ʻōlelo. ʻAʻole paha wau i noʻonoʻo no ka, no ke anaina, no ka pono no ke anaina. No ka mea, i koʻu hoʻomaka ʻana, ua ʻike wau a ka hapanui o kēia poʻe, ʻaʻole lākou ʻōlelo Hawaiʻi. A laila, ua wau mai koʻu hoʻomaka ʻana ma laila. A ua ʻike wau i ka ka waiwai no ka mea i loko o kēlā mau walaʻau ʻana me ke anaina, inā kelepona mai lākou, hoi, hoi ko lākou manaʻo, he, he mahalo ko lākou ka hapanui. Akā e like me kā Kahikina, i nā manawa a pau, ai paha he akā, no ka but ma laila. A pono ka hoʻomanawanui i loko o ia mau walaʻau. ʻAʻole ia kekahi o kaʻu pono, ʻike wau. ʻAe, kohu like wau me Pele, nuha koke. Laila he haʻawina ko laila. Akā, hoihoi, ua ʻike wau i ka waiwai o kēia hana a i loko o kekahi mau mea, i loko nō o ka nele kēia ʻano papahana ma nā manawa, mālama wau i kekahi kumuhana a nui nā kānaka kāhea. Ua mālama wau i kahi mau papahana no Mauna Kea. Hoihoi ka ʻike ʻana o ka, i ka lohe ʻana i ka manaʻo o kekahi mau kanaka, ʻōlelo ana, nui ko lākou aloha i nā mele Hawaiʻi, akā, ʻaʻohe ona, ʻaʻohe o lākou a kākoʻo iā mākou. A noʻu, he, he, he manaʻo ʻano, ʻano ʻē paha, kolonaio ke ʻano. Mahalo wau i nā mea nani o kou lāhui, akā ke ʻoe kū a kū no kou pono, ʻaʻohe oʻu kākoʻo. A, a laila ua hai ʻia wau a he wilipā wau ma Hawaiʻi Public Radio i kēia manawa. A ʻaʻole ʻae ʻia koʻu hana ʻōlelo Hawaiʻi piha ʻana i kēia. ʻike hou wau i ka waiwai me ka pono e ʻauamo i kēia kuleana no ka mea ʻo kekahi mea hoʻohenehene paha i iā Hawaiʻi Public Radio, HPR, kapa ʻia ma ka ʻaoʻao o kona inoa kapakapa ʻo Haole Public Radio. Mm. No laila, eia wau ke hoʻāʻo nei e, e ʻano hoʻokolonaio iā lākou. E, e, pono nā koa ma nā wahi like ʻole. A hiki nā koa ke ulu ma nā wahi like ʻole. Yeah, kū ʻoe, kū ʻoe ma laila. Yeah, ma nā, ma nā wahi, yeah, ma nā wahi like ʻole pono ai kēia ʻano manaʻo no ka mea ma nā wahi like ʻole i ulu ai kēia poʻe kolonaio. Yeah, me kēia ʻano manaʻo, mahalo i ka nani o ko ʻoukou hula, ko ʻoukou mele, minoʻaka me ke aloha, akā ʻo ke kūpaʻa ʻana i kou ʻāina, ʻaʻole pono. No laila, yeah, he leo ko kākou a pono e ʻōlelo i ko kākou, a kūpaʻa i kēlā ʻaoʻao. ʻIke wau, ʻaʻole ia, ʻaʻole ʻo ka wilipā ko ʻolua hana ua kaikina ua wahi au a ua pau. Um, a no laila, he aha nā hana ʻē aʻe o ʻolua? Ka ʻoihana. ʻO ʻoe. ʻAʻole nō ʻo ʻoe ka mua. Oh, yeah. Oh, oh, kaʻu mea nui e mālama nei i kēia manawa ʻo ia koʻu kūlana aʻo uh, ma Kawaihuelani, uh, ma ke Kulanui hoʻi o Hawaiʻi ma Mānoa. He hope polopeka wau, mahalo wau i kaʻu mau kumu a pau loa no ka hānai pono ʻana mai iaʻu i hiki iaʻu ke hoʻomau i kēia aʻo ʻana. I nā haumāna, he keu no koʻu aʻo ʻana mai. Uh, no laila, ʻike wau pēlā e, e mau ai kēia ʻōlelo um, i loko o koʻu ʻohana me koʻu ola. Um, mahalo wau i ka hiki ke hele i ka hana a kūpaʻa ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. E. He aha nā papa āu e aʻo aku ai? Um, well, let's see. Aʻo pinepine wau i ka makahiki ʻehā. Uh, heluhelu ʻia nā moʻolelo kahiko e like me um, Hiʻiakaikapoliopele. Uh, I ke kau aku nei, ua heluhelu ʻia kekahi mahele o Keaomelemele. Um, ka mahele i ʻōʻili mai ai ʻo Poliʻahu a naʻi akula ʻo ia iā Hānaiakeakua lawe aku iā ia i luna o Mauna Kea nona wale iho. Hoihoi ka heluhelu. And then puni wau i ka, i ke kākau, um, ka haku moʻolelo ʻana, ka haku mele ʻana, no laila, aʻo wau i kekahi mau papa um, kākau, heluhelu a oh. kākau kekahi. Um, oh. Kekahi papa hou aʻu e hoihoi nei, little plug paha. Um, he papa hou aʻu i haku ai ʻo ka papa haku moʻolelo ia. Um, ʻoiai, ʻo ka hapanui o nā papa i loaʻa kēia manawa, he heluhelu nō i ka moʻolelo kahiko. Mm. Um, akā, ʻo ka wā paha kēia a kākou e noʻonoʻo ai e hoʻolālā ai i ka haku ʻana i mau moʻolelo hou. Um, no laila, ke holo nei kēia manawa, maikaʻi, hoihoi nā moʻolelo e puka mai ana. Um, haku lākou i kekahi moʻolelo, kahi puke keiki, kahi moʻolelo pōkole, a me kekahi hapa o ka moʻolelo lōʻihi. Um, e, haʻaheo wau i kā lākou kūpaʻa ʻana, hoʻoholomua ʻana i ka ʻōlelo me ka noʻonoʻo o kākou. Maikaʻi, yeah, you know, ke noʻonoʻo wau i kaʻu poʻe moʻopuna, ko lākou nānā i hope ʻana, ʻaʻole pono kekahi wā haka yeah, o nā moʻolelo, pono e hoʻopiha, a ʻaʻole hiki ke nānā i nā nūpepa kahiko, a laila ʻaʻole loaʻa kekahi mea o kēia wā ʻānō, no laila, maikaʻi kēlā manaʻo. No laila, e ka poʻe lehulehu, ka poʻe hoʻolohe nānā ʻana mai, nānā mai ana, mai poina aia kēia papa hoihoi ma ke kulanui, makemake paha ʻoukou e komo i loko. A ʻo ʻoe, Paige, pehea? He aha hou aʻe? Hiki iā ʻoe ke hoʻolaha i kāu papa e mālama ʻia ana. A ʻo ia, a ʻano nui kaʻu mau hana ma waho o ka hana wilipā. A ʻae, he. ʻano ʻē ke kapa ʻana iaʻu iho he kumu, akā naʻu e aʻo i ka papa ʻōlelo Hawaiʻi manuahi. Mālama ʻia kēlā papa i kēia kēia lā nō ma hope o kēia hoʻomaka ma ka hola ʻekolu a hoʻolele ʻia ma ka pūnaewele ma Kanaeokana ma Hawaiʻinuiākea NHSS ma KTU. He aha ka, he aha ka lou? Kanaeokana.net/something? Uh, ma ka, ma ka Facebook nō, ma ka puke alo. Oh, okay, hiki nō, hiki nō. ʻAe, uh, no laila na māua e aʻo i kēlā papa uh, no ka lehulehu. A ua aʻo wau kahi mau papa ma lalo o Kawaihuelani kekahi, he haumāna laeoʻo wau ma lalo o ia keʻena like, a ʻo Kumu Kahikina ke poʻo o kaʻu kōmike. A he mea, he mea noiʻi wau, a noiʻi a unuhi a ʻōlelo Hawaiʻi ma lalo o ka ke keʻena unuhi noiʻi ʻōlelo Hawaiʻi, ka Institute of Hawaiian Language Research and Translation. A ua hoʻokumu ʻia kēlā e Kumu Puakea. A no laila mau nō kaʻu hana ma laila kahi. A ʻimi noiʻi wau i nā ʻatikala nūpepa ʻōlelo Hawaiʻi pili i, ʻaʻole nō pili i ke anilā wale nō, akā pili i nā ʻano, a ʻaʻole he ulia, kapa ʻia kēlā he natural disaster. A nā ʻino nui, ka ka hū ʻana o ka pele, ka luaʻi ʻana o ka pele, nā ōlaʻi, kēlā mau ʻano. Hoihoi loa kāu hana. ʻAe. Nui. No laila, hiki a hiki kā kākou poʻe nānā i kēia manawa ke anaina ke komo i kāu papa ma hope pono o kēia. ʻAe. Um, ma Kanaeokana Facebook, ma, ma hea hou aʻe? A ma ka KTUH Facebook kekahi, uh, NHSS, Hawaiʻinuiākea, OHA i koʻu manaʻo. Oh, ma nā, ma kēia mau mea a pau, hoihoi. ʻAe. Kahikina, he, aia he ni, aia kekahi nīnau i komo mai. Um, aia ana kēia papa haku moʻolelo ma ka pūnaewele, hiki ke komo ma kēlā ʻano? Ooh, ma kēlā ʻaoʻao? Um, no ka manawa, ʻaʻole paha, ʻo kēia ka manawa mua i holo ai a ma lalo ia o ke kula nui, no laila inā he haumāna kekahi uh, ma ke kula nui o Hawaiʻi ma Mānoa, ua hiki nō ke komo. Um, kēia makahiki aʻe e mālama hou ʻia ai, a uh, koe aku ia ka mālama ʻana ma ka pūnaewele. Um, he mea noʻonoʻo. ʻole ma ka hāʻulelau wale nō. Ma ke kupulau wale nō. Ma ke kupulau wale nō. Okay, maikaʻi no laila, loaʻa ka manawa i hiki ke kau inoa no kēia papa. O maikaʻi. Oh, nui koʻu mahalo iā ʻolua. He mau manaʻo ʻē aʻe paha ko ʻolua no um, ka lehulehu, no ka hāpai ʻana i ko lākou um, you know, kūlana ʻōlelo Hawaiʻi. Okay. Uh, ʻAe, haʻi mai, uh, haʻi mai. Ke ʻimi mau nei mākou i mau wilipā ʻōlelo Hawaiʻi hou aku. ʻO ia ka mea nui. I nā manawa. A pehea e, e, pehea e noi ai ia hana? A no laila, inā he haumāna ʻoe ma ke kula nui uh, o Hawaiʻi, ma Mānoa, a ʻae koke ʻia, a pono e, aia he palapala e hoʻopihapiha ai. Haumāna a pau ke hoʻopihapiha, akā inā he, uh, inā he haumāna ʻoe na kekahi kumu, ʻano hoʻāwīwī ʻia kāu palapala, a hiki ke hoʻomaopopo mai a he hoihoi. ʻO ka maʻamau o nā wilipā mai, mai kā Kahikina papa a lekiō, akā i, ke ʻimi, ke ʻimi mau nei mākou, no ka mea, kekahi wā inā pau ko Haalilio kūlana kumu paha a i ʻole, pono ʻo ia hoʻomaha, pono i nā hani, pani hakahaka. Ke ʻimi nei wau i wilipaho e mālama i kaʻu papahana i hiki iaʻu ke hoʻokuʻu. Uh, he hana, uh, ke, he hana kēia e uku ʻia i ka limahana, ʻae? ʻAʻole. ʻO ia oh, kekahi. Maikaʻi kēia nīnau. Oh, so he mea, he hana no ke aloha. No ka hoʻopiʻi kūlana. Maikaʻi ke kākau ʻana ma ka resume. A ʻo ia. A aia ana i nā lā hea i ka hola hea? Um, mālama ʻia ke kīpuka leo mai ka hola ʻekolu a i ka hola ʻeono o nā Lāpule a pau. A laila kaʻu papahana mai ka hola ʻehā a i ka hola ʻeono ma nā Pōʻahā. Hiki nō. Hiki nō, mahalo. A pehea, he, ma, pa, he manaʻo paha kou e ka hikina e hōʻike aku ai, e hāpai aʻe ai? Yeah, I think ʻo ka, ʻo ka mea nui ia, ʻaʻole kākou e kakali wale aku i ka manawa e mākaukau ai kākou. A inā pēlā, you know, ʻike kākou i kekahi mea hoihoi, a he mea e ola ai ka ʻōlelo, he mea e laha ai ka ʻōlelo a kākou, akā manaʻo ana kekahi, oh, ʻaʻole wau i mākaukau. Um, ma kekahi ʻano, ʻae, pono, pono ke mākaukau. Akā, inā kakali ʻoe a manaʻo ʻoe, oh, ʻae, mākaukau no kēia hana, e, e hala ʻē ana ka Puʻulena. E, um, a i ʻole, ʻaʻole kākou e hōʻea ana i kēlā manawa i manaʻo ai ua mākaukau ʻoe. Um, so ʻo ia nō kaʻu, ʻeā, mai kakali wale aku me ka manaʻo ʻaʻole i lawa kou ʻike. Inā he hoihoi kou ma kēia hana, ka wilipā, ma kekahi hana ʻē aʻe paha, ka haku puke, ka hana ʻana i podcast, um, e like me kāu i ʻōlelo ai e ke kumu, a he pono ka ulu ʻana o ke kumu koa ma ʻō a ma ʻaneʻi. Um, no laila, mai, mai kakali wale aku me ka hilahila. E, mahalo i kou ʻōlelo hoʻopaipai iā, iā mākou. Manawa manaʻo kākou ʻaʻole mākaukau. A he hewa nō. Ua hoʻomākaukau ʻia kekahi alahele no kākou a pau a pono e eʻe a holomua. A yeah, noʻonoʻo ʻole i ka i ka mākaukau ʻole, hele a mākaukau ma ke alahele e like me kā Paige i ʻōlelo ai. Ma laila nō i aʻo ai ma loko nō o ka hana. ʻAe. Like pū me kēia poʻe um, kumu kula kaiapuni kekahi, ʻae. ʻOiai, makemake nui lākou e komo i kēia ʻano ʻoihana, akā ʻaʻole lākou ʻike iki i ka nui o ka hana a i ko lākou hoʻomaka ʻana. No laila, like kēlā me, me nā hana like ʻole ma nā wahi like ʻole o kēia ʻāina. Akā, pono kākou e hoʻololi i ko kākou ia waihona manaʻo i ka, i ka manaʻo ua mākaukau nō. A pehea ʻoe i ʻike ai mākaukau walaʻau me ke kumu? Na ke kumu haʻi iā ʻoe. Mākaukau i, a, a na ke kumu e hoʻopaipai ana. Yeah, ʻo ia koʻu manaʻo. Yeah, no laila, makemake wau e mahalo nui aku iā ʻolua. Um, he pōmaikaʻi nō ʻolua iā mākou a pau, iā kākou a pau, nā pahuhopu o kākou a pau, ka ulu ʻana o ka ʻōlelo Hawaiʻi, ke ola o ka ʻōlelo Hawaiʻi ma nā wahi like ʻole. No laila, he mahalo hoʻi kēia iā ʻolua. A ʻike wau, pēlā nō ka mahalo o nā kānaka a pau e hoʻolohe ana, ola ka ʻōlelo Hawaiʻi ma nā wahi like ʻole. No laila, mahalo. Ma, makemake wau e noi i ka poʻe nānā ana inā he manaʻo paha ko ʻoukou e hoʻo e kala mai. E um, hāʻawi mai iā mākou inā he mau nīnau kā, ʻou, kā ʻoukou no nā hoa kipa kēia lā e hoʻouka wale mai um, ma ka, ma ke kolekole, ma ka chat, um, inā he manaʻo, um, hiki ke manaʻo mai ma Facebook a i ʻole ma Zoom kekahi. Akā, ʻoiai um, kākou e kali ana i nā nīnau, aia paha kekahi manawa, oh, ʻaʻole. Um,. Na kekahi haʻi mai iaʻu, hiki ke ʻai i nā papaʻi ma ka palakiko. Yes, no, ʻaʻole wau ma ka palakiko. So, Nā wau ʻanakala Hauʻoli nō no nīnau, yeah, yeah. yeah. Crustaceans. Makemake ʻo ia iā kāua e hele i crustaceans. ʻAe. Auē. So, i mea e hoʻomaikaʻi aʻe ai kā mākou hana, um, hiki ke hoʻopihapiha mai i nei wahi alamanaʻo kēia survey .net/survey i hiki iā ʻoukou ke haʻi mai i ko ʻoukou manaʻo e hoʻomaikaʻi aʻe ai i kā mākou hana, a i ʻole inā he um, inā he manaʻo paha ko ʻoukou no kekahi hoa kipa ma kēia ma kēia polokalamu ʻo ʻAikole, hiki ke hoʻokomo i loko o kēlā ana manaʻo. A uh, A na kuʻu Tita Hula Colette Akana, Leimomi Akana, mahalo nui iā ua mahalo nui ʻo ia iā kākou no ka hoʻomau ʻana i ka ʻōlelo makuahine. Aloha ʻo ia iā kākou. Mahalo iā ʻoe, Leimomi. A aia kekahi hou aʻe? ʻAʻole. Aia kekahi ma kēia ʻaoʻao. A nui ka mahalo mai ka lehulehu. So, ke mahalo mai nei lākou a pau. No laila, inā makemake ʻoukou e ʻike i nā um, he aha lā e puka ana mai ma Lei Ānuenue a me um, ʻAikole, hiki ʻoukou ke nānā i ka papa manawa ma kanaeokana.net slash schedule. E, paʻakikī, paʻakikī ke kuha, ke ʻōlelo kēlā slash schedule. ʻAe, no laila, e nānā ʻoukou i kēlā i hiki iā ʻoukou ke ʻike i ka, um, i, yeah, i nā hōʻike e hiki mai ana. Hiki nō? No laila, makemake wau e mahalo aku iā ʻolua, mahalo iā ʻoukou e um, ka poʻe nānā, ko kākou poʻe hoa kipa ma nā wahi a pau o ka honua. Ke aloha nui, ke Akua pū, a hui hou aku kākou. Aloha. Aloha.